Pray kita. O Dios, Ama namon nga gamhanan, langitnon, Dios nga tag-iya hit amon mga kinabuhi. Lord, patuloy kami nga nagpapalinis, nag-aaro hin pasaylo hit amon mga sala, Lord. Linisi it amon kasingkasing, it amon hunahuna, it ngatanan, Lord, nga nagawas hit amon baba, nga magraot nga mga yakan, Lord, pasayloa kami, bisan it nabubuhat hit amon kamot. Lord, cleanse us, Father, that we may be able to come before your throne of grace, Lord. Ngan pinangaro nam it imo pag-upod yana nga amon, yana nga aga, Lord, hit amon pagbasa, pag-aram hit imo baraan nga pulong, patuloy ka nga mangusap, Lord. Ikaw, Lord, it magbutang hin imo pulong, Lord, hit akon baba, ngan bisan hit mga mamamati, Panginoon, bisan hi ak, Lord, buksi it akon kasingkasing, hunahuna nga maintindihan ko, Lord, kun ano man it imo gintututdo. Patuloy nga pagkilos, Lord, hit imo baraan nga Espiritu Santo. Kay, Lord, kun wara ka, waray mangyayari ha am, Lord, diri nam kaya intindihon. Kaya, Lord, pinangaro nam it pagkilos, pag-upod hit imo baraan nga Espiritu Santo ha amon yana nga aga. Thank you, Jesus, for praying for us and with us, and thank you nga ginhihigugma mo kami. In Jesus' name I pray. Amen. Didi han, ano yun na? Kasunod han aton ginbasa kakulop, an pagkadto ni Elijah, ginkompronta niya hi Haring Ahaziah. Di ba, han nagsugo, han nagkasakit hi Haring Ahaziah, nagpasugo hiya hin mensahero ngadto hin pakadto han diyos-diyosan, di ba, kan Baal Zebub, hari, diyos-diyosan han mga Ekron. Tapos, nag-isog naman an Dios, nag-isog an Dios kan Haring Ahaziah, ngan gintapo ni Elijah adto nga mensahero nga ginpauli hiya. Kati may ginpatawag hi Elijah ni Haring Ahaziah, tapos nagpadara hin 50 nga tawo ngan, di ba, an una nga grupo, di ba, namatay hira kay nagpauran an Dios hin kalayo, pati an ikaduha nga grupo, tapos an ikatulo, asya na at nga nakiusap hiya kan Elijah nga umupod hiya. Tas sumugod naman an anghel han Dios kan Elijah, "Upod ha ira, ayaw kahadlok." Tas didto naman nga personal nga iginyakan ni Elijah an mensahe, ni Elias an mensahe han Dios kan Ahaziah. Di ba, ngan namatay hiya, ngan nasugad didi waray niya anak, kaya an iya bugto nga hi Joram an sinunod nga naging hari. Tas chapter 2 naman, an pagkuhaa han Dios kan Elias. Di ba, nasugad didi. Aram ni Elias ngan nararamdaman na daman ni Elisha, pati han mga damo nga propeta kun ano an mahinanabo. Di ba? Kaya nasugad hi Elias, nga kunta, baga babayaan na ni Elias hi Eliseo, nasugad dinhi la anay kay ginpapakadto ak it Dios ngadto ha Bethel. Pero sumugad hi Elias, hi Eliseo nga, ay, pinangangako ko pinaagi hit ngaran hit Dios nga buhi nga diri ta ka babayaan. Tapos sinugad naman an grupo han mga propeta nga maaram ka ba nga yana nga adlaw kukuhaan it nga im master. Di ba, kasi iya man, kuan, surugoon man ni Elias hi Eliseo. Ngan nga kukuhaan na yana nga adlaw. Di ba, hi Elias, sinugad hiya, "Oo, maaram ak, ayaw ta na pag-iristoryahi." Kati man sumugad naman hi Elias ngadto kan Eliseo nga, "Dinhi la anay kay pinapakadto ak hit Dios ngadto ha Jericho." Di ba? Pero pareho an iya sagbang, ngada han ikatulo. Nga pinapakadto hiya, may-ada naman niya kakadtuon nga an ikaduha ngay-an ha Jericho, kati man an ikatulo ha Jordan. Di ba nga iya iginhampas han iya balabal an ligid han tubig, kati nga nagmara an tubig. Mga nakatabok hira, tapos sumugad naman hi Elias, "Ano it im karuyag ko pagbuhaton para ha im?" Ngan sumugad hiya, "Karuyag ko hin doble nga parte hit im kapangyarihan ngan maging tagapagmana nim." Di ba? Karuyag ni Eliseo nga manahon an kapangyarihan ni ni Elijah. Kasi iba an, kumpara han iba nga mga propeta, di ba? An Diyos kasi diri la usa nga propeta an iya ginagamit. Pero makikita ta hit mga kuan dinhi kon hin-o an may pinakadako nga role o ginbubuhat han ginagamit han Diyos, asya an ira istorya an nahisusurat kon paano hira ginamit han Diyos. So, didi ngani nasugad may-ada 50 nga mga propeta, di ba? Pero siguro an iba nga ira ginbuhat nahisurat, pero an nahisurat han aton Biblia is an mga pangyayari nga karuyag la ni Lord mahisurat didi hit Biblia. So, diri nga tanan nga mga pangyayari hadto nahisurat han Biblia, di ba? Bisan han New Testament, nasugad didi hi Apostol Juan nga kon iginsurat an ngatanan nga ginbuhat ni Jesus, diri igsasadang it libro hit at kalibutan. Di ba? So, gidadamo it ginbuhat ni Jesus. So, parehas daman it didi. Kaya makikita ta, magkukuan kita. Kadamo ngay-an it mga propeta it Diyos. Diri la ngay-an usa, diri la ngay-an duduha. Di ba? Pero, kon ano an karuyag ni Lord nga istorya nga mabasa ta, asya la an istorya nga aton makikita didi hit Biblia. Praise the Lord. So, asya it nasugad didi. Habang naglalakat hira nga nag-iistorya, asya na it may-ada kuno chariot nga dinatang. Tapos bagat nasugad didi hit Tagalog, di ba, ipo-ipo. Bagat gin-rapture hiya, di ba? Kinita ni Eliseo an iya master nga kinuha han Diyos. Ay, han sumugad ngay-an hi, han pumakiana ngay-an hi Elias, kon ano an, kumbaga, an wish ni Eliseo, sinugad hiya nga karuyag hin doble hit parte hit imo kapangyarihan, di ba? Sinugad naman hi Elias nga makuri it nim inaaro. Kon kitaan ak nim nga kinukuha ha im, mangyayari it im hinihiling. Pero kon diri ak nim kitaan nga kuhaan ha im, diri mangyari, diri nim makukuha it im inaaro, di ba? Pero nangyari, katima hi Eliseo mismo, kinita niya at nga nangyari, ngan kinuha niya at nga balabal ni Elias, katima iya naman ginamit, di ba? Tapos parehas niya ginbuhat, di ba? Hinampas hat nga balabal an tubig han Jordan, katima nagmarangahaw. Tapos kinita naman hiya han grupo han mga propeta nga sinugad hira nga an espiritu ni Elias yada ha im. Di ba? So, asya nira kinita. Ngan sinugad naman hira nga, kon karuyag nim pagtutudyon nam an im master, pagtutudyon nira hi Elias, pero sumugad hira, ayaw, ayaw na niyo pagtudya. Pero namilit hira, kaya ira la gihap gintaray hi Elias, di ba? Pero waray nira hiagii, di ba? Kaya nga sinugad hi Elias, di ba? Sinugad ak ha iyo, ayaw na niyo pagtudya. Ngan, an unang-una nga ginhimo nga himala ni Elias, pinaagi han gahom han Dios, is at nga tubig, dida, an usa nga lugar dida ha Jericho, nga may-ada didto ilog nga malalain kuno. Malalain an tubig ngan diri kaya gamiton. Di ba it tubig ginagamit it hiya it pananim, pag-inom. Pero an ginbuhat ni Eliseo ngan kumuha hiya hin, inaro hiya hin yahong, bowl nga may-ada asin, tapos iya naman kinadto hiya didto hat nga tubig ngan gin-itsahan niya hin asin. Di ba, ngan sumugad hiya nga, chapter 21. Nasugad hiya didi. Ito ang sinasabi ng Panginoon, "Lilinis ang tubig na ito at mula ngayon hindi na ito magiging sanhi ng kamatayan o hindi pagtubo ng mga pananim." So, naging kagamit-gamit, naging malinis at nga tubig. An kasunod naman, may-ada nagtamay ha iya nga mga kabataan, pero iya sinumpa. Di ba? Asya an ginbuhat ni Eliseo, may gintamay hiya, kay kalbo kuno hiya, pero iya iginsumpa. Ngan, may-ada ginawas nga mga dalawang oso, may dalawang babaeng oso na lumabas galing sa gubat at pinagluray-luray ang 42 kabataan. Mula roon, pumunta si Eliseo sa bundok ng Carmel At pagkatapos ay bumalik siya sa Samaria. So, asya it an ginbuhat ni, an katikangan han mga himala nga ginbuhat ni Eliseus. Pero didi hit mga susunod nga mga chapter, damo pa it nga iya pagbubuhaton. So, praise God. Didi kita hit atan nag-share it kapangyarihan nga magbag-o hit Banal nga Espiritu Santo. Di ba? Dida hit Old Testament, may-ada na pagkilos hit Holy Spirit, di ba? Sugad han it mga propeta hit Dios, sugad kan Elias, kan Eliseo, di ba? Nakakapagbuhat hira hin mga sugad hit nga mga himala, mga miracle, kasi kaupod nira an Espiritu han Dios. So, it Espiritu hit Dios, diri it hiya usa nga bagay, diri it hiya usa nga kapangyarihan. Tawo it hiya, di ba? Ikatulo nga persona hit Trinity. Di ba? Diri it hiya pwede tawagon nga kuan la bagat, butang la bagat, kapangyarihan la, kundi tawo it hiya. Ikatulo nga persona hit Trinity. Diri tawo nga sugad nga tawo haat, nga may-ada lawas nga sugad haat, kundi ikatulo nga persona. Di ba, it aton Dios Trinity, three in one God. Dios Ama, Dios Anak, Dios Espiritu. So, Dios it hiya. Diri it hiya pwede pagtamason, diri it hiya pwede pagyaknan hin bisan ano, diri it hiya pwede pagmaliiton. Gahom it ngan Espiritu hit aton Dios, di ba? Pero, an iya pagkilos dida han Old Testament is inuupdan niya an tawo. Didi ha Old Testament, nanahan an Espiritu han Dios ha aton. Di ba? Magkaiba it. Ay kita pagkakamali, di ba? So, nanahan an Espiritu han Dios ha aton han nabanhaw hi Jesus ngan bumalik na ha langit, di ba? Ika-10 ka adlaw, han nakadto han Pentecost, tapos han nagpe-pray an mga believers, di ba, han nagse-celebrate hira han Pentecost, is binaba an Espiritu han Dios ha ira, ngan didto na pagtikang an ministry han Christianity. Di ba, hira Pedro, an 120 nga mga believers, upod na an pamilya ni Jesus didto, hi Maria, an iya mga kabugtoan. Nakapagyakan hira hin lengguwahe nga diri nira aram, di ba? Nakapagpagaling hira, nakapagpalayas hira hin demonyo. An mga ginbubuhat ni Jesus, nabuhat daman nira. So, asya an. So, didi naman kan Elias ngan hin kan Eliseo, di ba, ginpirit talaga or nangulit hi Eliseo kan Elijah nga mag-inupod-upod hiya kasi karuyag niya an kapangyarihan ni Elias, di ba? An espiritu nga nakada ha iya, di ba? Kasi asya ngani it an iya ginhiling. Di ba? So, waray niya bubulagi hi Elias ngada nga i-bless hiya ni Elias han iya ginaaro, an kapangyarihan nga magin tagapagmana hiya han kapangyarihan ni Elias. So, asya it sinugad hiya nga kapag nakita nim nga kinuha ak ha im, makukuha nim it gahom. Ba, pero kon diri nim kitaon nga kuhaan ak ha im, siyempre ni Lord, gin-rapture hiya, diri nim makukuha it im ginaaro. So, pero nangyari at, di ba? O, kinuha ni Lord hi Elias, waray hiya kamatay, ta gin-rapture hiya, inangat hiya ngadto ha igbaw. Kaya nakuha ni Eliseo an iya ginaaro, di ba? Makita ta han himala nga iya iginbuhat at nga didto han ilog ha Jericho, di ba? Nilinis at nga tubig nga sugad pa didto makamaratay nga diri nga nakakabuhi hin tanom. Pero iya ginlinis, siyempre, pinaagi han gahom han Dios. Amen. So, asya it sugad ko pa kanina, it Spirit Dios, it is usa nga persona hit Trinity. Di ba? So, it Spirit hit Dios, pangako it ni Lord hit mga tawo nga makarawat ngan matuo kan Jesu-Cristo. Asya liwat it selyo, palatandaan nga hi kita maliligtas. Hinumdom ita it nga word nga maliligtas, di ba? Iginligtas kita, tutulo nga proseso it kaligtasan nga mababasa ta hit Biblia. Naligtas, ginliligtas, ngan ililigtas. Ba, so, iginligtas kita han kapahamakan, han pagpaparusa han Dios, iniligtas kita han pagkakaalipin. So, inililigtas kita yana tikang hit kasalanan, di ba? Diri nga inihaharayo kita hit kapangyarihan hit kasalanan. Kaya nga ginbabago kita ni Lord, kaya makikita ta hit atan kinabuhi, an dati nga mga gisasayuni ta la pagbuhaton nga mga sala, nawawara na ha at. Pero diri pa kita magiging perpekto. Balang araw, magiging perpekto kita. Pag ginbalyoan na in nga lawas, ililigtas kita tikang hit kasalanan, as in wara na kasalanan hit tawo. Di ba? Pag namatay it usa nga tawo nga bumalik na hi Jesus, tas buhian kita, tatagan kita hin lawas nga sugad hit may-ada ni Jesus, lawas nga diri na magkakasala. Kaya pwede kita hingadto ha langit. Di ba? Kasi kon in nga aton lawas yana, diri in pwede. Bisan ngani it aton espiritu yana, diri in pwede. Kay ano, nagpakasasala la gihap kita. Di ba? Pero praise God, pinaagi hit iya espiritu, ginlilinis kita hit aton Dios. Inililigtas kita tikang hit kasalanan. Kaya nga nasugad hit Biblia nga naparito si Jesus upang ang mundo ay iligtas. Mula saan? Mula sa kasalanan. Amen. Kasi it aton problema is it aton kasalanan. So, may it hugaw, di ba? It hugaw, diri man it largo natatanggal. Di ba? Kon isipon ta, nakada kita hin usa nga, it nga sapa nga puro puno hit putik. Diri kita hit malilinis kon mananatili kita dinhi hit nga, ano it tawag hit haat? It nga, yada mismo hit putik, di ba? It, ano it tawag hit haat? It nga labuogan, di ba? Kon karuyag ta maging malinis, pero diri kita nahaw-as it nga labuogan, imposible kita nga malilinis. Yana, an ginbuhat han aton Dios, han aton pagkarawat kan Jesucristo, ngan pagsisi hit aton mga sala, gintanggal kita dida hit nga labuogan. Pero paghaw-asan ta dida hit nga labuogan, diri kita malinis dayon. Di ba? So, asya iti trabaho hit Baraan nga Espiritu Santo nga ginlilinis kita. Ngan, madatang it adlaw, pagbalik ni Jesucristo, as in, perpekto kita, malinis, diri na kita makakapagbuhat hit sala. Kay ano, may-ada ta bag-o nga lawas. Amen. So, asya it. Ngan, habang yana kita ha tuna, kasi diri man it nga, di ba, pagginkarawat ta hi Jesus, di ba? Kon mamatay it usa nga tawo, ngan bag-o hiya mamatay, ginkarawat ni Jesucristo, diri mo na it para pag-question, diri ta na it para pag-questionon kon totoo ba talaga hiya nga tinuo or diri. Diri kita hit makakahibaro. Hi Lord la it nakakaaram hit aton mga kasingkasing. Pero, kon buhi pa kita, nabubuhi kita kada adlaw nga nasugad kita, natuo kita kan Jesucristo, nasugad it Biblia, makikita sa bunga. Di ba? Makikita hit aton kinabuhi kon talaga ba nga natuo kita kan Jesucristo. Kay ano, mananahan ha aton it iya Espiritu. Amen. Ngan it ministry hit Espiritu ha aton is pagbag-ohon kita. Diri, it English ngani nasugad it, we don't become sinless, but we sinless, di ba? Diri nga diri na kita magkakasala, pero natikahirayo kita hit pagkakasala. Amen. So, asya it trabaho hit Espiritu. Paano ta makakarawat it Espiritu hit Ginoo? Di ba? Nasugad didi ha Aklat ng Mga Gawa. Nangalimtan ko an pagbutangan han verse. Aklat ng Mga Gawa, chapter 2. Aklat ng Mga Gawa, chapter 2. Verse 38. Hin-o it karuyag magbasa? Hin-o it diri busy dida? Pwede pa. Gawa chapter 2, verse 38. Verse 38. Yeah. 38. Sumagot si Pedro, "Pagsisihan ninyo, talikuran ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Jesu-Cristo upang kayo patawarin, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo." Amen. Amen. Didi ngay-an han 37, di ba, an, sige daw, Ate, sa basaha. 37. Nabagabag ang kanilang kalooban nang marinig ito, kaya tinanong nila si Pedro at ang ibang mga apostol, Mga kapatid, ano ang dapat naming gawin? Amen. Amen. Kon babasahan ta unina, basahan niyo ha verse 14 ngada ka 36. So, nag-preach didto hi Apostol Pedro, han hira han Pentecost. So, nasugad didi, nabagabag hira, nang marinig iyon ng mga tao, tumagos ito sa kanilang puso. Kaya nagtanong sila kay Pedro at sa kanyang mga kasamang apostol, "Mga kapatid, ano ang dapat naming gawin?" Di ba? Asya iti pulong hit Ginoo. Di ba? Na nananalukso kita aton mga kasingkasing ngan may-ada epekto ha aton. Di ba? Kada adlaw, kada panahon nga nagbabasa kita hit pulong hit Ginoo, dapat may-ada hit epekto ha aton, dapat may-ada hit pangungusap ha aton. Kasi diri la it magkakamay-ada hin epekto ha aton kun bato it aton mga kasingkasing, di ba? Kun matig-a it aton mga kasingkasing, diri it madulot ha aton it pulong hit Ginoo. Pero nasugad didi, it pulong hit Ginoo nadulot, mataram, di ba? May-ada epekto ha aton. Kun sumugad it aton Dios nga magsisi kamo hit iyo mga sala, kay magpakasasala kamo, di ba? Ano it aton magiging dapat response, di ba? Lord, pasayloa kami kay makasasala. Di ba? Diri nga bagat plain la, wara la, matab-ang la it pulong hit Ginoo. Diri, ha aton nga nakilala hit Ginoo, may epekto it iya mga pulong. Amen. So, kaya an mga tawo didi nasugad hira na-bless hira han gin-preach ni Pedro, kaya nagpakiana hira, ano it am pagbubuhaton? Ngan didi, an sagbang ni Pedro nasugad didi, "Magsisi ang bawat isa sa inyo ng iyong magpakasalanan at magbautismo sa pangalan ni Jesu-Cristo. Mapapatawad ang iyong mga kasalanan at matatanggap niyo ang regalo ng Diyos na walang iba kundi ang Banal na Espiritu." Pero karuyag ko ig-share ha iyo didi it English. It English kasi, upat in nga dapat pagbuhaton. Una, magsisi hit mga kasalanan. Nasugad didi, Peter replied, "Each of you must repent of your sins and turn to God, and be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sin. Then you will receive the gift of the Holy Spirit." Di ba? Magsisi hit aton mga kasalanan, ngan bumalik ha Dios, magpabautismo, ngahin karawton it Banal nga Espiritu Santo, di ba? Diri la it nga magsisi kita, di ba? Ano it tama nga pagsisisi? It tama nga pagsisisi, pag-aro hin pasaylo ngan pagtalikod it aton mga sala, di ba? Kaya nga nasugad didi, turn to God. Ninahan, anak Tagalog. Magsisi sa kasalanan, bumalik sa Dios. Paano kita mabalik sa Dios? Kaya nasugad didi, turn to God, bumalik kita hit aton Dios pinaagi kan Jesu-Cristo. Di ba? Didto na maiintindihan ta nga magsisi kita hit aton mga sala. Receive, repent, receive, karawton ta hi Jesu-Cristo kasi asya la ito it pamaagi nga makakabalik kita hit aton Dios, di ba? Juan 14:6, sinabi ni Jesus na, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakalapit sa Diyos kundi sa pamamagitan ko lamang." So, magsisisi kita hit aton mga sala, mabalik kita hit aton Dios pinaagi kan Jesu-Cristo, magpapabautismo kita, di ba, ngahin makakarawat ta it regalo hit aton Dios nga iya Espiritu. Amen. Ngan, dara kaya siya it sugo hit aton Dios, it Espiritu ngay-an dapat pinangangaro. Di ba? Karawton ta, di ba? Pero hit aton pagkarawat, hit Espiritu hit Dios, may-ada mga sitwasyon, like, may-ada mga, ano tawag hin? May-ada iba, mga Christian nga matitigamnan it nira, it ira pag-receive, it ira pagkarawat hit Banal nga Espiritu Santo. Hiya, diri ko haram ha iyo kon tanda niyo, kon ano nga adlaw, it nga naramdaman talaga niyo nga ginkarawat niyo an Banal nga Espiritu Santo, tas tikang hat nga adlaw, nag-iba na an iyo kinabuhi, maaram na kamo nga may-ada niyo Cristo hit iyo kinabuhi, or aada na kamo kan Jesu-Cristo. Pero may-ada hit mga tawo, like hi ako, diri ko aram kon kakan-o nanahan an ak an espiritu han Diyos ha akon. Pero diri ko hiya masabi kon asya na talaga. Pero nahinumdom ak, one time, anak sangkay, dida nakilala ko online, nga nag-share ha akon gospel. Nga gin-istorya ko ha iya an ak inop han bata pa ak. Di ba, diri ko aram kon maaram it nanay kasi han bata ak may dako it inop. Di ba, gin-istorya ko na it ha iyo dati nga nagmamata ak, nag-iinurag. Gin-istorya ko ha iya. Tapos, sinugad naman hiya, iginhatag niya ha ak an Aklat ng Mga Gawa, chapter 2, verse 17, nga nasugad an kuan didto, an tawag hin, an propesiya nga hit mga huling mga araw, it mga bata magkakamay-ada hin pangitain, tas it mga lagas magkakamay-ada hin mga inop. So, han kabasa ko hit, as in, bagat binukas an ak pang-unawa nga bangin siguro ginpipinainop ak ni Lord nga pagdating hit adlaw, hit iya perpekto nga panahon pagtawag ha aton, maintindihan ko. So, tikang talaga didto, it nga inayon ak han Diyos, wara nag-explain ha ak, bisan dati nga diri ak naayon han Biblia, inayon ko an Biblia, wara nagpirit ha ak magbasa. Tas parang naging turning point ko it hiya. So, minsan iniisip ko nga siguro asya it an oras, pero nahingangalimtan ko kon ano nga bulan. Tapos pag han maiha na, tapos nasugad ak, ano daw lat nga kuan, ano daw lat nga adlaw, ano daw lat nga bulan. So, han nag-backread ak, han nagkaka-chat kami, mga November 2021, pero wara ko na pag-intindihan adlaw. Basta, hadto nga adlaw, naramdaman ko talaga an pagkilos han Diyos, an pagbukas han hunahuna ni Lord ha akon. So, asya, diri ko aram ha iyo kon nahinunumduman niyo an adlaw or an bulan, an tuig, kon paano kamo gintawag ni Lord. Pero may-ada hit mga tawo nga as in, ginhihinumduman nira kon ano nga oras, kon ano nga adlaw, nga naramdaman talaga nira an pagkilos han Espiritu han Diyos. So, may-ada hit, diri kita pwede sumugad nga diri nim nahinunumduman, bangin diri totoo. So, may-ada tawo nga nahinunumduman, tas may-ada tawo nga wara nira, kumbaga, ka-realize nga nakada na an Espiritu han Diyos ha iya. Di ba? Kasi nasugad liwat hi Jesus didi ha John 3 nga it pagkilos hit Espiritu hit Ginoo bagat hangin. Diri nim aram kon diin nagtitikang or diin tipakadto. But diri kita ignorante, kasi gintututdoan kita hit aton Diyos hit bunga. Pagyadi ha aton, makikita ta kon may-ada ta Espiritu o diri, di ba? Makikita sa bunga. Di ba? It aton pirmi ginbabasa ha Galatia 5:22 to 23. Ito. Pero, giimportantehin nga upat, ay kita pagkakamali. Di ba? Para maging it proseso hit aton pagiging disipulo hit Ginoo. Magkaiba it kaligtasan ngan hit pagiging disipulo hit Ginoo. Di ba? Kasi pwede kita maligtas, pwede kita mahingadto ha langit bago kita mamatay, paging karawat hi Cristo. Pero iba nga usapan pagbuhi kita, pag naglilingkod kita hit aton Diyos, di ba? Kasi asya in liwat an nangyari han mga disipulo ni Lord, di ba? Naghulat hira nga babaan hira han Espiritu han Diyos, di ba? Mababasa ta ha Aklat ng Mga Gawa 1:8, chapter 1, didto ha nakada hira han usa nga lugar nga nagpe-pray hira, tas biglang inihip hin makusog nga hangin. Tapos, naramdaman nira nga binabaan hira hin Espiritu han Diyos, ngan nakapagyakan hira hin mga iba-iba nga lengguwahe. So, asya it nga kailangan pangaroon ta, diri ta liwat malilimbungan it aton Diyos nga kon diri tama it aton pagsisisi it aton mga sala, it tunay talaga nga pagkarawat kan Jesucristo, diri ta liwat it makakarawat it Banal nga Espiritu Santo. Kasi, nasugad it Biblia, it magsisi hit mga kasalan ngan kumarawat kan Jesucristo, asya la it makakakarawat hit iya Espiritu. Diri it ibig sabihin nga pag nagsisi ka yana, perpekto ka na, diri ka na makakasala. No, but it hulos nga pag-aro hin pagpasaylo hit aton Diyos nga pagtalikod hit aton mga sala. Diri nga ngatanan nga aton sala matatalikuran ta dayon. But yadto, kasi hi Lord la talaga it nakakaaram hit aton kasingkasing, eh, di ba? Pero nasugod liwat it Biblia nga kun ano it sulod hit kasingkasing, nagawas it baba. Di ba? Diri ta liwat limbungan it aton igkasi-tawo. Diri ta malilimbungan it aton igkasi-tawo hit aton kinaiya. Ba, pwede nga makapagpanggap kita hin pira ka bulan, pero pag yada na, nape-pressure kita, di ba nga, tagdanay pag-aringit kita, bisan diri ta kay karuyag pagyaknan, nakakapagyakan kita, nakakapagmulay kita, nakakapag-isog kita. Kasi asya it sulod hit aton kasingkasing. Di ba? May mga hinanakit nga pinipigilan ta la, pero yadto ngay-an, kasi diri man it magawas kun diri nakadto han im sulod han kasingkasing. Tinuyo ta o diri tinuyo, kun higawas it aton baba, yadto talaga it. Kaya lang, kaya nga kailangan ta hin pagpipigil hit aton sarili. Iginhahatag hit Banal nga Espiritu Santo it pagpipigil hit sarili, nga hit mga bagay nga diri ta pa nabubul-iwan, diri ta gihap mabubuhat. Kasi pakasala it hit aton Diyos. Amen. Isi-share ko sana it kuan, it Lucas 11:5 to 13. Ano na? Lucas 11. Ako na la magbabasa. Pero basahan niyo nina. Lucas 11:5 to 13. Pakisurat it GC. 11, nina, nawawara. 5, Lucas 11:5 to 13. Nasugad didi. An it verse 1 to 4 is an pagtutdo ni Jesus han about prayer. Pero nasugad didi. Pagkatapos, sinabi niya sa kanila, hi Jesus ini nagyayakan. Halimbawa, pumunta kayo sa kaibigan ninyo isang hatinggabi at sinabi sa kanya, "Kaibigan, pahiram naman diyan ng tatlong tinapay, dahil dumating ang isang kaibigan ko na galing sa paglalakbay at wala akong maihain sa kanya." Sasagot ang kaibigan mo mula sa loob ng bahay, "Huwag mo na akong iistorbohin. Sarado na ang pinto at nakahiga na kami ng mga anak ko. Hindi na ako makakabangon pa para bigyan ka ng kailangan mo." Ang totoo, kahit ayaw niyang bumangon at magbigay sa inyo sa kabila ng inyong pagkakaibigan, babangon din siya at magbibigay ng kailangan ninyo dahil sa inyong pagpupumilit. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo sa Diyos at bibigyan niya kayo. Hanapin ninyo sa Kanya ang iyong hinahanap at makikita ninyo. Kumatok kayo sa Kanya at pagbubuksan kayo. Sapagkat ang lahat ng humihingi ay nakakatanggap, at ang naghahanap ay nakakakita, at ang kumakatok ay pinagbubuksan. Kayong mga magulang, kung ang anak ninyo ay humihingi ng isda, ahas ba ang ibinibigay ninyo? At kung humihingi siya ng itlog, alakdan ba ang ibibigay ninyo? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa mga anak ninyo, gaano pa kaya ang inyong Amang nasa langit? Ibibigay niya ang Banal na Espiritu sa mga humihingi sa Kanya. Amen. So, Lord, ginaaro ngay-an it Banal nga Espiritu Santo. Di ba? Kaya nga magkamay-ada kita hin tama nga pagkakakilala, hibaro hit Baraan nga Espiritu Santo. Kay ano? Basahon niyo uni na, isurat niyo hit kuan. Pakisurat ngan ipaki-send dida hit GC. Aklat ng mga Gawa, chapter 19. Mga disipulo ni Juan Bautismo, nakilala hira, nagpabautismo hira kan Juan Bautismo, di ba? Kilala ta hi Juan Bautismo, patod ni Jesus nga nagbautismo kan Jesus. Disipulo hira ni Juan Bautismo, pero wara dida ha ira an Espiritu han Dios. Kay ano, diri nira aram an Espiritu han Dios. Di ba? It magbabautismo hit nagbabautismo hit tawo is it like it mga lingkod hit Dios. Pero it nagbabautismo hit Espiritu, hi Jesucristo. Amen. Kaya hira, bisan kun kilala, kun nagpabautismo hira kan John the Baptist, han nangangaral hiya mahiunong han pagdatong han tagapagligtas, pagdatong han Mesiyas, waray hira babai han Espiritu han Dios. Kay ano, diri hira maaram mahiunong han Espiritu han Dios. Di ba? Wara nira pangaroa. So, an ginbuhat ni Apostol Pablo, gin-lay hand hira, ngan didto binabaan hira han Espiritu han Dios. So, pinangangaro, kuana ta hit atan sarili, magpakiana kita, "Lord, nagsisimba man ak. Lord, nagsisisi man ak hit akon mga sala. Bagat wara nangyayari ha ak. Lord, karuyag, ginbabag-o ko it ak sarili, Lord, pero wara nangyayari ha ak." Di ba? Ayaw ta, wag nating subukan na baguhin natin ang ating sarili. Diri it mabubuhat. Isuko natin ang buhay natin sa Diyos at babaguhin niya ang buhay natin. Amen. Pinaagi hit iya Espiritu, mababag-o kita. So, didi kita han aton ginbasa. Nasugad didi, mahiunong han prayer. Han prayer, di ba, it aton prayer, pakipag-istorya ta it hit aton Dios. Pagpasalamat, pangaro, pakipag-istorya nga sugad hit usa nga relasyon, sugad hit kag-anak, sugad hit anak, di ba? Nagiging open kita. Nga nasugad didi, hiya, mahiunong hit pangaro, di ba? Kunta ikaw may-ada nim sangkay, nga may-ada nim bisita, makadto ka hit imo usa nga sangkay, mangangaro ka ha iya, ngan susugad kita, sarado na, ayaw na ak istorboha. Pero, dara hit im kamapirit, tatagan ka niya hit im gin-aaro, diri dara kay sangkay mo hiya, kundi dara kay mapirit ka. So, asya liwat it igintututdo ha at ni Jesus didi, nasugad nga kayahi kamo, gintututdoan ta hiya, gintututdoan kita didi nga nasugad ha verse 9, "Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo ng Diyos at bibigyan niya kayo. Hanapin niyo sa kanya ang iyong hinahanap at makikita niyo." Pero ha verse 10 nasugad, i-take note ta didi, "Sapagkat ang lahat ng humihingi," diri la usa ka beses, waray sugad hi Jesus didi nga lahat ng humingi, bibigyan. Kundi nasugad didi, lahat ng humihingi, di ba, diri la usa, tulo, diri la usa, duha, tulo ka beses nga pagpangaro, kundi patuloy nga pangaro, ngada nga ihatag hit Ginoo it aton inaaro, di ba? Patuloy ka nga kumatok, di ba? Patuloy nga nangangatok, diri la one time nga pangatok, kundi patuloy nga pagkakatok, di ba? Ngan patuloy nga panunaroy. Di ba? Diri la usa ka beses, kay nasugad didi, hin ano? Pangaro hin ano? Di ba? Kay nga nasugad didi, kun hikamo nga mga kag-anak, nga mga magaraot kamo nga kag-anak, di ba, nasugad di Jesus, igin-e-emphasize didi ni Jesus, hi kita nga tawo, it nature ta maging maraot. Di ba? Nasugad hiya didi, kun hikamo ngani nga mga magaraot kamo nga mga tawo, maaram kamo humatag hin mag-upay nga butang, paano pa it iyo Dios nga yaat ha langit, nga tag-iya hit ngatanan, nga Dios nga mabuti, diri humatag hit iyo gin-aaro nga ano, banal nga Espiritu. It Espiritu hit Dios. So, asya ngay-an it hit aton pagkilala hit aton Dios, hit aton pagdulok ha iya, it unang, unang, una nga dapat ta aroon, iya Espiritu. Amen. Kasi everything follows right kun may-ada ta Espiritu hit Ginoo. Amen. Diri nga gintututdoan kita didi hit pagpinangaro, pagpinangaro bisan la ano. Di ba? Ihahatag ni Lord it aton kailangan, bisan diri ta pangaroon. Di ba? Nasugad ha Mateo 6:33, "Unahon ta pagtudyon it iya ginhadian ngan igkinabuhi it iya katarungan ngan ngatanan it ihahatag niya." Ano it ngatanan? An tinutukoy didto, bado, pagkaon. Ba, kasi asya it ginkikinalibangan hit mga tawo nga mga pagano, mga tawo nga waray kinikilala hit aton Dios. So, asya ngay-an it nga it aton dapat unahon pangaroon hit aton pagkilala hit aton Dios nga natuo kita nga hiya in buhi, hiya in totoo, iya Espiritu. Kay ano, pag may-ada ta Espiritu hit aton Dios, nagiging tama it aton kasingkasing, nagiging tama it aton pagkulaw hit ngatanan, nagiging tama it aton pakitungo hit iba nga tawo, nagiging honest kita hit aton trabaho, nagiging kontento kita ngatanan, nagkakamay-ada ta hin kamurayaw. Amen. Di ba? Ngatanan, nagiging maupay, basta inuuna ta it aton Dios, ngan pinananahanan kita hit iya Espiritu. Di ba? Nasugad ha kuan, last na, basaha ta ha Galatia 5:22, 23. Dapat memorize ta in. Kaya nga nasugad didto hit dulo, di ba? Well, Galatia 5:22, 23. Kung ganito ang pamumuhay natin ay hindi natin malalabag ang mga utos ng Diyos. Di ba? Nasugad, ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahan-loob, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Kung ganito ang pamumuhay natin, ay hindi natin malalabag ang mga utos ng Diyos. Diri la ita siya. Diri la ini siya it ginhahatag it nangyayari ha aton ngin nagkakamay-ada kita hit Espiritu hit Dios. Di ba? Nahibabaro kita hit pagtutdo. Hi ako, dati nasugad ak, Lord, kun ina akon la, gihubihay ko talaga it pagtutdo kasi it ak pasensya, giguguti la. Di ba? Nakilala kamo ha ak, han kabata ak, ngihingi ak, mamulay ak, kun ano pa maraot na ginbubuhat. Kaya han oras nga sinugad ak, Lord, karuyag ko magtutdo hit akon pamilya, karuyag ko magtutdo hit iba nga tawo, sinugad talaga ak, Lord, diri in akon, diri la in ina akon, kasi diri in asya it akon nature nga magtutdo hit iba nga tawo. Kaya Lord, kun karuyag ni magtutdo ak, tagi ak hin kaaram, kasi diri ko it mabubuhat. Di ba, may-ada mga panahon nga nahuhubya ak, may-ada pa nga panahon nga diri ko karuyag, karuyag ko la it nga magtutdo kun ano it ak igtututdo, karuyag ko la magpabati. Di ba, kasi asya it siste, pag it nga nangunguna it aton sarili ha aton, di ba? Kaya han panahon nasugad talaga, Lord, buligi ak kasi maaram ak nga diri la in ina akon nga akon karuyag pagbuhaton. Kaya Lord, manguna ka hit akon kinabuhi nga ikaw it mapupurihan, diri hit akon pagtutdo, kundi ikaw, Lord. Kaya Lord, hit ngatanan nga mga tawo nga nabe-bless, nagpapasalamat, pag gintututdoan ko hira, Lord, ikaw it mapapurihan. Tanggala ano man it pagkahambog ha akon, or may-ada guti nga nagkukuan nga matikahambog ak, or magpipinakaaram-aram, Lord, tanggala it, kasi diri ko it karuyag. Kasi ngatanan nga kaaram ko nga may-ada, nga nahitututdo ko, tikang ha im, Lord. So, asya it, pangaroa ta hit aton Dios, kun karuyag ta magtutdo, pangaroa ta it pagiging prayerful, pinangangaro it kan Lord, it, di ba, it pag-pray hit aton igkasitawo nga gumaling, gift it, kaloob it hit aton Dios, hit pinaagi it iya Espiritu, hit nangangaro. Kaya nga, di sa pangaro, pangaro, pangaro. Kasi it ihahatag hit Ginoo, it mga bagay nga makakaluwalhati ha iya. Nga hi Lord it mabe-bless it aton ginbubuhat, diri la nga hi kita. Siyempre, mabe-bless kita kasi kikitaan ta ha lain nga sugad nga mga bagay, diri man in natural ha akon kasi maaram ak nga diri in tikang ha akon nga kakayahan. But mabe-bless kita, pero labaw hit ngatanan, ma-bless hi Lord hit aton ginbubuhat. Pangaro ta kun karuyag niyo mag-share hit iyo mga kapamilya, hit iyo mga kasangkay, pangaro kita, pangaro. Kun karuyag niyo maging mainampuon, di ba, kasi gikukurihi talaga it mag-pray. Pag Christian na kita, gikukurihi it pag-pray. Di ba? Kun ha iyo madali it, kun hit iyo mga kinabuhi, madali la mag-pray. Ano, pagbulay-bulayan ta it aton kuan kasi it tunay nga nagpe-pray kan Lord, yada hi Satanas nga susulayan kita. Di ba? Hahadlangan kita. So, di ba? Pag-pray, di ba, ha 1 Corinto chapter 12, basahan niyo it mga kaloob didto nga iginhahatag ha aton ni Lord, di ba? Tapos didto naman ha aklat ng mga taga-Roma, may-ada liwat didto. So, ngatanan ini nga aton pinangangaro, basta kalooban hit Dios ngan hiya it mapapapurihan, hiya it mapaparangalan, ihahatag niya. Ngan ngatanan it mabubuhat ta la it pinaagi hit iya Espiritu nga nananahan ha aton. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Magpa-pray ak.